Lah lah. Woi, Anak sama bapak. Sama lu. Oh, saya aja pakai nanya sama kita. Kasih aja dulu. Durhaka. Durhaka lu. Kan di sini kagak ada anak sama bapak. Laenan, buset. Hei, ini kan gak keren dikit. Eh, ujung. Ini udah paling Lu, keker. lu mau ngapain? Aja. Eh, lu ngapain sini? Mau ngalangin gua? Iya, Gua lu mau mas. nganterin juragan gua masuk Kemana? ke persalinan. Weh, buset, apa kata lu? Lahirin. Persalinan. Pelaminan. Dia maksud gua tuh. Pelaminan. Sampai makanan, persalinan. Dikira Wah. bunting kali majikan lu. Hei, jangan lama-lama, juragan gua mau masuk. Eh, Bang. Wah, kalau bajunya, jangan bajunya. Mana banyak jininya. Kemanisan banyak Betawinya. Lu cuma siapa namanya, bergerak dikit gua patahin tulang giginya. Eh, bapak lu itu ngapain? Lu jangan kagak soal. Jadi asing lu, jadi asing. Tuh. Hei, Lumayan. punya orang, punya teman orang Kemanggisan. Orang tua kita anggap sepuh. Lu anak masih ingusan. Mending lu pulang aja daripada gua gebukin pakai sapu. Pulang, pulang, pulang. Kita gua gebukin pakai sapu lu. Gebukin pakai sapu. Keluarga itu mah, itu masalah keluarga udah. Ayo. Eh bang, satu keranjang isinya salak, salak muda itu rasanya cepet. Jadi orang jangan galak-galak, galak matinya cepet. Buset, kita hidup baik mati. Iya aja dari Sama cepet-cepet jadi yatim kali. Iya. Gak ada santunan. Buset. Gak ada santunan. Itu bapak lu itu. Eh bang, Hah? goreng pisang minyak kelapa, anak perawan makan pepaya. Emang nyawa lu orang keberapa? Menantang gue jago dari Kedoya. Oh, tidak kedoya. Lu dari mana? Manggisan. Oh, beda berarti. Beda. Hah? Ayo minggir. Minggir aja, enak aja. Jangan lama-lama orang mau masuk. Eh bang, gak usah lama-lama. Ular sawah, ular berdudak. Yang bahaya ini sana. Lu sampai bertindak, terpaksa gua habisin. Buset, ini mau habisin. Jangan tergemblong kali ini mau habisin. Ya, ini aja. Eh bang, gonggo bukan sembarang gonggo. Gonggo hitam jangan dimatiin. Jago bukan sembarang jago. Eh berantem kita buktiin. Ayo. Jangan lama-lama. Ya. Datang dah ke Bogor lu. RT, RT, anak bapak di RT. Dah. Lu apa ntar begitu? Mau terbang. Saya gregetan gua. Wah, elah. Gregetan itu. Gua main gregetan itu. Gua bikin maitil. Maiti. Iya. Salah. Oh salah ya? Buset. Wah lah. Matanya sipit sih. Eh buset. Kelihatan. Ini ponakannya Ahok. Eh, sembarangan lu. Jokowi kok. Matling, matling. Iya. Wah. Goloknya udah gua ambil. Weh, Ya gimana? golok gua pulangin. Ya, mau dilanjut apa enggak nih? Lanjut. Hei, golok gua pulangin golok gua. Mati nih. Mati juga bapak. Lu menjadi yatim nih orang. Duraka ini dia.